Oke guys, kita telah siap mau mengupas guys ya. Kita akan mau ngayak dagingnya ya guys ya. Ini dagingnya ya guys ya, daging duriannya ya guys ya. Oke, dan kita udah siap ngayak ya guys. Tinggal kita packing ini guys ya. Oke guys, kita akan bersihkan dulu ya guys ya. Seperti ya putih lah guys, sampai putih dia ya guys ya. Kotorannya kita bersihkan ya guys ya. Ini makanan orang juga guys, cuman proses dulu harus baik. Nah, lembek kayak gini guys, yang tadinya lembek kayak gini, nah jadi